Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napasue pole Puang Ridwan Channel 65. Mammuare pada engka manekki nalappa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nala disi-disingeng tentunna ajappa-jappangeng tentunna, tapada engka maneng sita pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napasue pole Puang Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku iya pura maddonatur ku Puang Ridwan Channel 65, terima kasih banyak silessureng, nasaba pabbereta maneng makkegunani pura riakkeguna silessureng. Nasaba engkana maneng pabbereta nengka maneng tentunna makkegunai padatta rupa tau silessureng. Dan untuk sining silessurekku mammuare malebbi dalleta nalaki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala silessureng, nengka manekki tentunna mabbere pemeng ri Puang Ridwan Channel 65, tentunya di donatur atas nama Ridwan. Jadi elo mappemmala tolo manue, kirim di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 48810102390153 2. Jadi pakkoling nomor rekening silessureng di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 48810102390153 2. Jadi sininna pabbereta silessureng, tentunna mammuare malebbi-lebbi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manekki pemeng mabbere ri Puang Ridwan Channel 65, dan tentunya mantaji pemeng litong silessureng lo makkegunang silessureng. Jadi untuk sining silessurekku iya pura subscribe Puang Ridwan Channel 5, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Mammuarei Puang Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Jadi untuk sining silessurekku de pernah subscribe Puang Ridwan Channel 5, jangan lupa subscribe silessureng Puang Ridwan Channel 5, bagikan dan share tentunna. Mammuare Puang Ridwan Channel 5 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Jadi untuk sining silessurekku, engkasi silessurengnge walakki iyanaritu baca-baca mappano atau mappaturung ase. Tentunna untuk sining pallonrome atau paggalungnge silessureng, nasaba wettunna memessi uleng-ulengnge silessurengnge untuk makkegunangngi mappano binewe atau mappano ase silessureng. Tata carana silessureng lo ipano, iparessa nappase'ta silessureng. Tege mallise iya nasengnge tege maraja silessureng, tahi masahoro napake te maraja atau silessureng. Nakku maraja kuniro silessureng, tataro nappase'ta kita nappa tapadeceng nyawata. Pura silessureng padeceng nyawata, tabacani silessureng makkedai bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Imallise asemmu, mumancaji bibi ase, uterre ri tana malebbikku, musiame, mutadang, mutuo, musawe, mupenno. Karena la ilaha illallah, tana tadangemmu, wae akkinanremmu, anging asalamaremmu, api salipuriko, Allah Subhanahu wa Ta'ala pabbarakka, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi pakkuling baca-bacana silessureng, makkeda bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Imallise asemmu, mumancaji bibi ase, uterre ri tana malebbikku, musiame, mutadang, mutuo, musawe, mupenno. Karena la ilaha illallah, tana tadangemmu, wae akkinanremmu, anging asalamaremmu, api salipuriko, Allah Subhanahu wa Ta'ala pabbarakka, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi iyanaro silessureng, purani makkuro silessureng, taterreni silessureng bibitta to bineta, tamponi silessureng, makkampoki, akkampo tamaki, takkampo ri saliweng. Pura kuro silessureng, nappa tapadeceng nyawata, manyata seddi iyanaro silessureng. Jadi iyanaro kapang diwalaki silessureng, tentunna untuk sining silessurekku, namuni cedde silessurekku mattukenna mui, daripada malampe degaga gunana, nakku maponco yang penting mattukenna mui. Dan saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya ku engka ada tappasala silessureng, nasaba to biasa mi tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Mappammula cappa aje lettu cappa gemme, cappa gemme lettu cappa ajeta, melo dampeng maraja dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.